To kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an, pini nelitum puthot non nelitum kedo abangke Karbi Anglong Live pen kedo abangke ladak Teron hem ahemtun alongsi dolo, dak Hanjanglangso amekar lo, nelitum kachinghon Sar Chandra Teron, alangli achor. Ilitum kachinghon nai ini, alangli ke lunsepi, lasi alangli akai alamo nelitum chingki chethan nang pusi alanglitum ahemtun ansi vanglo. Pini ke botor bokan ta mesen, lasi alangliphan itum Karbi apoho pen man pen chipipon itum. Ingni lun ta choklo ni. Oi, to, choro parlo. Lun phi do. Poho bang. Langsang pi apam vangdong mircha thang. Lale lok dam nang masam sera thang. Monit kelok dunde mircha thang choti. Chiplangdeji mo mir thek-e. Kirchu ok kiphru dun nang ne omphu. Pune lang o, pune lang ne pu te chonghong kok menu. Neli karju pen ta jo, neli mi thurphrok an pinlo. Athema labangso alunjir, itum karlitang di, kachinghon, amen kosonde? Joyram. Joyram Tisso. Joyram Tisso alangli ke lun lam temo ilitum nim rokom do-an ilitum Karbi akhei apharman penang an chepaduk tekanglo, alangli alunjir, non alangli ketokpon alunjir anta ilitum non puta ilitum arjulongverlo. Lasi alangli akarjong aphan ilitum Karbi Anglong Live pen sitame, alangliphan kaiketa chomrong merong so padodun longverlo na, alangliphan sitame chikimopon nangkoklo, pen chikimoponver nangji. Athema alangli ilitum along avelo pusitame, alangli keklem chepadukpon amo an ke ilitum chingki chethanponver nangji. Lasi pini nelitum Karbi Anglong Live pen alangli atomo sap o neli thanpon ingtung, athema chu kedamtang 1984 aningkan kep angdeng labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonpon ahut alanglitumsi halaso ahut apor ahut 1984 pulote non an abangke 2024 pulote penang an arjak dolo. Pulote halaso ahut Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut alanglitumsi jutang jubat nim rokom do-an, Karbi aron atang do-an, ilitum jutang aron do-an, labangso Rong Aje along alanglitumsi jakong horang pen chenglok, bidi sore pen chenglok, tomon arve pen chenglok, tangka maha kadure pen chenglok, alanglitum sitame kabor-idun abangpi lo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan inut nokbepi pu nangkoklo, athema ilitum akhei jutang jubat aphan apharmansi alangli klem chepaduk. Lasi alangliphan ke penang an ove kimi atum chinidet tahai, lasi puthot nelitum Karbi Anglong Live pen alangli hemtun an vangsi alangli akai alamo lamthe si chingki nang pusi alangli along vanglo. Aphrangsi nangliphan Karbi Anglong Live channel aphan nangli apor nangchipidun thek apot nangliphan kardom pajirlo. Lapen non abangke nangli le nangli men chethannon, nangli sarpi sarbura amen nangchethandunnon, nangli rong amen nangchethandunnon, lapen school kecharli cheng amen nangchethandun iknon ini, asi kethe pen. To, neli nang kethek ke dak Hanjanglangso along. Neli pei amen ke Kache Tokbipi, neli po amen ke Sarbura Bey. Oh. Neli kecharli ke dak Hanjanglangso si charli. Lasi phli angdeng kele pensi lahai akam neli cherapdun. Oh. Korte bang ko-an nangtum? Banghini ave. Banghini ave ma? Pinso ta ave. Oh, arloso. Banghini ave. Oh, akleng. Neli. Nangli, akibi. Oh, alangli ke nasi le ne? Lele lang. Oh. Okorjang si dobom lang. Tola tai, tola tai son lo. Te nanglitum non keduk abangke dak Hanjanglangso amat ma? Hanjanglangso amatsi dokok lo. Oh, tangte ni, nangli kelundun cheng studio along di, nangliphan labangso studio along kelundam ahut, nangliphan komatsi nangkerong ponlo, masi nangliphan nangbor-idunlo, masi nangliphan nangjadunlo. Je lun lam temo ilitum Karbi ajutang jubat nim rokom pachan nangji, ilitum le bor-i ponlonang, ilitum le ja ponlonang, ilitum le charli ponlonang pu komatsi nangliphan nangthan pon cheng? La alangli lo, kachivoi tang Joyram Tisso. Alanglisi lun ta toklo, kelun ta, ajat ta nangthanlo. Anke nangbor-idun, radio center along an nangpon, tangka maha ahin nangkerapdun ke kachivoi tanglo alangli Hidina Tongpi. Oh, lamen amei, abarim amat ko. Oh, kalang. Lasi anke ansi anke ke neli radio center alongsi lun. Oh, tangte radio center along kelundun cheng alun ilitum arju ponlonang. Nangli choklo ma ho? To lun ingno ente. Nekai aloti along arni sinang pen kachetong. Bongli kachetong long ke mangun pen ason nekai aloti along arni sinang pen kachetong. Wah, labangso alun ate-ot ke komatlo to? Joyram Tisso lo la. Oh, alangli masi kaselam lo. Oh, alangli. Ante a-lyrics ke komatlo to ke? Athepi mokha ke. Alanglisi toklo ko. Oh, nangtum laso dak kopi pen lo kedam ya, radio center along an? Dak Dimapur pen night super si dun. Oh, night super ma? Oh. Halaso ke? Oh. Halaso ke tovar kosonlo? Tovar, oso ke mi-o ilang, Oh. Lapusi dambom. Ahut pen ke train nangdunpo. Oh. Lapu. Halaso mentu ningkan lo nangli train chethap long cheng eh? Train chethap long ke. Pa okorjang den? Okorjang la radio center kedam ahut lo. Oh, laso si kedun long cheng lo. Kachethap long cheng kosonlo nangli ning matha ke? Kaphere ta do. Oh. Kangring he. Oh. Mane ding-o mati. Oh. Amatsi ke. Oh. Kosonlo pupo, ipharlo injarang ason he. Oh. So imun klovi ason. Imun klovi di. Oh. Te radio center halaso kelun dam ahut ni ko-an lo nang? Mane ni ko-an lo kenang arnisi mat lun dam phit ma vangjui ma, mate? Oh, ejo laso sang dam. Ajo dampo, Oh. Anerlo lunpo, ako ajo vang. Oh, anke alun ke mentusi mane publish lo, mane pachethang lo. Puthot arni ma? Hopta isi pen aphi. Oh. Aphi. Oh, oh, oh. Oh. Te nangli bihek pen school kedun ahut pen tong nangli lun kelun abang ke pangcheng lo ma, mate? La school la ahem la pini Gorom bondho. Gorom bondho pini laso ke dolo ateng ke laso ahut tum isi mane function tum dolo. Function pini. Oh. Pati titi ko laso ahut lundun jai jai titi lo. Te la function along kelundun cheng alun ning do ma ve? To, dano. Do, do. To. Lason lo alun. Komat alun lo? Junasing Phangcho ketok alun. Oh, to tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang rat nangparju na. Talulang di ariri, kangjarpon avo sangti, kangring asi kelangpi, sing kangsampo son biri, asing amuton pensi, aning alam timunti, sampri adabing thanglote, atur nangleji dak pirthe, isi sing kamatha ma, isi sing kajadi ma, isi sing kamatha ma, isi sing kajadi ma. Talulang di ariri, kangjarpon avo sangti. Kala. Laso alun. Oh, la athepi abang pi aphan si paru damlo? Talo Langbi ariri. Talo Langbi ariri, mane Langroi ariri. Langroi ariri. Oh, okay. Kangjar. Vo, de oso atum kangjar. Kangjar, oh. Oh, lahan si panong damlo. Nanti labangso alun, radio along lun dam-iklo ma? Lata lun damlo he. Oh, laso lun der aphi nangliphan rat atum pilo nangpupu ke. Nangli rong berong thake jui dam ahut. Mai nane chomkan ke kelangdun ahut, nane adam asar kedun ahut. Nangliphan nangtheklongde rat atum pilo, halaso ke nangchiniji bo. Oh. Kopilo nangpupu ke lunsepi kevang ma? Lasonlo, lunsepi abang to, bang tireng theklonglo apot, nanglun nangparju tha. Lason ta nangpupulo he. Lun pipilo. Oh, laso aphi nangli la studio along kelun dam cheng komantu ningkan lo? Lake la Karbi Youth Festival dak Diphu along kepangdeng. Oh. Laso kebi aningkan amat chepatedun ma neli longloklo. Oh. Amatsi ke la damphitlo. Oh, hadak si, oh. Komat studio alongsi nangli kelun dam chenglo, lun kethap dam? Guwahati lo. Oh, Guwahati andi? Radio Center. Oh, Guwahati. Oh, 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 oh. Tangte ilitum penang an di nangli kai la mo ilitum chingki chethanlo, nangtum korte sarpi sarbura alam chethanlo. Ilitum puthot chethanlo nang, nangli okorjang ko, nangli jutang jubat nim rokom along kachepadukdun, jasemet di rong aji along kachepadukdun. Halaso ahut keklemdun, lapen non akai, non ke ove cheprekchu pusi bang ningjelo. Pen ahok ta ahoklo. Ta halaso akai ahut nanglitum kachepaduk ahut kopi pisi kesung ketheklonglo, mate klem mesen ma, klem damno ma, mate halaso ahut Karbi atum kacheto kosonlo? Oso ke chetolo, sita angbong along ke sung-o. Keklem sung-o. Mane pini la Karbi atum ta mane kachethak lason dokok tiki maso ke sung-o. Oh, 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 oh. Emethang si, mane la kedam kevang avarsai anta ave, kecho kejun anta duk-un. Laso ahut. Angbong along ke. Oh, mana ke? Ke non abang abang ke asap o mane kacheto he-ulo. Non abang ke amatsi non abang ke joi hoi hoi. Joi hoi hoi lo. Ante chu Sertalin asengkan dun mana ke? Dun. Oh, na. Mane, jasi nanghangverlo. Oh, nangli ke kangsai abangpi. Oh, kalang. Kopi pi along, lun cheto along ma? Oh, lun cheto, lun barim. Lun kimi. Oh. Osomar atum lun aphui pen kitang. Oh. Anke osomar alun, lasonsi lun kimi lo. Ante nanglitum la kangsai abangphu abangpi atum la kedam kevang, hadak kecho kedo abang ke to, hadak rong aje along masi ilitum puding lojing abang dolo. Te nanglitum aphan la kedam kevang, TA DA do ma ave? Non aphi abang ke dolo. Aphrang ke avelo. Avelo. Aphrang ke mena ko-an ma, tangka sikai si vel le do ta chepon nangpo. La-an avelo. La-an avelo di. Non abang ke nangpi. Oh, nangliphan la chu kedamtang Sertalin asengkan ahut. Nangtum 1984 aningkan la ke nangtum kachepaduk la kopine nanghokpon ma? Nang-archopon-iklo. Nang-archopon-iklo di. Ante ilitum rong aje alam ta ilitum chethanlo, jutang jubat nim rokom alangli kachepaduk akai la mul te ilitum chethanlo. Non ke nangli boyfriend lo, nangli hem asor alam le ilitum chingki chethanlo na. Te kosonsi nangli Teron hem nangli kengkam nang, nangli kengbot nangchibikoklo? Labang ke bihek pen chitheklongle, si, chichinine sita. Oh. La Hemprek kehang laso kachesong ahut. Kachesong ahut pensi chichinilo. Oh. Amatsi ke alangli ke guitar. Oh, rot Mirdan Prakso si. Neli bang bang elun anatsi lapu. Lun dunbom amei ke laso pen chepachini amatsi ke chitheklonglok abang ke. Oi. Nangdunji. Amat dun-ik juilo. Oh, alangli tong nang-arju cheng ma, ma nangli tong, ai, ila sori somar je, mesen nang nak yo. Nangli ahin pen tong ke, kelang, mek chekeng jot ma, alangli tong nangliphan, lamthe si nangchipudunlo. Halaso ke nangtum phone than ta avelo bo? Avelo. Oh, sithi toktok ma nangli? Oh. Sithi ke a-heading kosonlo toktok. Kachinghon nai aser jang, aser than pu tong toktoklo ma? Oh, ne chethebong pu tong toktoklo ma? Kosonlo toktok ke? Gang, pini amen do ma, gaonbura ta ho. De ho, amuka ma halaso pen tong, chetongte aphrang pen tong, amuka apo pu tong ke-iklo ma? Pe. Oh, te, kosonlo amen toktok ke? Lason lo he. Oh. Ne kachinghon, amuma. Ne kachinghon abang. Oh, abang. Puja le he. Oh, ne kachinghon abang, Teron Sangho. Oh, lason si toklo. Konatsi kedo ma ho? Nephan nangchetong tha, bel ma. Te laso sithi, komat aphansi kelutdundunlo, abang ereng tong pidam ham titilo ma, mante. Komat me dukan alongsi ne biko. Lake ajirpo atum aphansi ki. Ante la ajirpo atum aphan ke kepidun ahut anam pinang nang ma? Pinang ne. Oh. Ante la ajirpo atum ta porhi det titilo ma? Porhi he bo. Porhi. La kopi akham lo? Halaso ke England letter ma pilo? Lake so ke neli ke lapu kham nampo la thapthot ni lo. Kham nam nampo. Bohi kelok along un tik tokdunpo nangli ning aklong alam. Oh. Anke thapthotpo la nangli ali ajirpo atum aphan kevanglo pute pidundet pa. Oh, lason. Ante hapu pen sithi nanglele ke malo van van ke. Hapu pen ta ajirpo atum. Ya, ilitum Karbi Anglong Live kelang rat athengno nangli ajirpo atum amen putha, mama lo ne. Ajirpo, aphrang ajirpo ke. Iwoi dui do do. Oh, to. Dinaram Terang. Oh, to, to. Alangli do. Nangchepadukdun lo di. To, nelitum Terang Sangho aphan sitame, alangli nahok le do sitame, alangliphan sitame choro lo. Athema halaso ave ahut sithi kethon kevan. Alangli penang chepaduklo, chepaduk ajoinesi. Pu la, alangli ilitum kachinghon nai, ning kachethe nai, ini lo, kajok, kajek, ani sitame dak Teron hem an akeng bot nangchibidunlo lasi alangli. Alangli Terang Sangho aphan sitame choro parlo. Mungkin nanglitum aser jang bang ko-an lo laso aphi? Bang phli. Bang phli. Pinso bang ko-an lo? Pinso inut, oh, arloso bang thom. Bang thom ah? Akebisi abang ke ta chivoi dilo. Oh, arloso so di? Oh. Mane bang hini lo pinso so inut. Pinso. Amen son son ne? Aklengsi abang ke Kungri Teronpi. Oh. So pen la pinso so abang ke Sarkiri Teron. Oh. Akebisi abang ke Juri Teronpi. Juri Teronpi. Oh, konat nat si kele ne? Banghini lelaplo ma? Lelaplo. Oh. Akleng abang ke Bokajan si kele. Oh. Anke adap abang ke? La pinso so abang ke akong aso si chevanglo. Oh, to la ta eson lo, mepik alam lo. Te kosonlo nanglitum angbong la, neli ik tong kehai ma, nangli tong kehai lo hem ke? Nangli bang bang chethan, bepi atum kehai jai pu. Hailo neli ta. Oh, nangli hailo di. Oh. Seme dak kevang pen, Teron hem nangli pen sungu ibu ma so. Kuhinlo sungse. Oh. Nang, oh. Chibohong ido lo he. Chibohong ido, do nangpo. Oh, lake aron lo. Ante kosonlo nangtum, inglong arit ta do ma? Inglong arit ke ave. Hidi, hidi, hidi ta chodor klub bo, MAC. Oh. Bihem pen ta longdunlo, Teron hem pen ta longdun angki. Oh, nang. Te nanglitum halaso ahut di, penang an nanglitum ave ahut sitame ilitum kachesong kaprek kaprek ilitum theklonglo, klempar, heli kaman asong ta ilitum thekdam longlo. Pen Hemprek kehang ahut penang an khei angbong acharbo di. Halaso ahut ke nangli kopiso ko nangli phodun, kopine kesung keboi phodun ason dolo ma? Arlo asong ahut punon, police atum pen punon, pine ason dolo ma? Ahut an nangli ke phodunde. Phodunde di. Oh. Ne, aphi an abang dundedetlo. Oh. Osomar Bikram. Osomar Bikram asi, oh, lalo. Ante ilitum puthot lun le arju ponlo nang. Nangli studio along halaso lun abang, lun dunde aphi, kaprek alun pen, studio along lun alun le ilitum aphan parjulo. Nangli lun do-an aven, to sap sap nangparju-ik tha. Apor do chenang nami. Ako, puthot. Kiri jangmi, kipapo ami, sonthot nangraje keme. Ithak manai akeme ke, mahun le dolote dolang apin pe, bonta nangraje keme ke. Apin pe ave, nirjang araje pen ingbar dun pekre. Lalai jir lahai. Oh. Lahai alun nun, lahai alun ate-ot komatsi nangpidunlo lapen a-lyrics mate athepi komatsi ketoktok lo? La non mo, non aphi kelun abang abang ke Kangbura Timung. Oh. Si nangtokpi. Acha, acha. De nangthan lahai. Oh. Te lahai alun recording dam ahut penang an ke tangka nangkok di. Pulote lahai tangka maha komatsi nangcherapdun dun? La non aphi abang ke aphrang ke nangpija cheng ke la Rongpi sangho lo he. Oh. De la non aphi abang kedam abang ke la neli hem sor si nangdunlo. Oh. La, ante la sahap ke kopine boreng anghoi mate chokomar pi abang? Oh, la Ingki Pangreng nat. Oh, sericulture Oh, na? Sericulture na hichong kati. Oh, ho, ho, ho. Oh. Ante la non aphi an kepadusi alun nangli komantusi lundunlo? Ma non anta lundunver lang ma? Radio center along abang damdelo. Damdelo di? Hala. Pini la arong aji lason along, te lasi ahut pen lundun. Oh, la, la, la. To ante ilitum kejutsi nangli puthot ke Karbi Anglong Live kelang arat aphan pajut. Nangli ning kachinghang, kachinghon nai. Nangli ning kangsam nai alun. Oh. Kepanong do ma sahap aphan? Do pulote nangparju-iknoi. Athema alangliphan ta aning pangsam nai. Ave. Ave ma. Oh, to la ta eson lo. Oh, to tangte lun-ik nang. Nisi amir apu, kelok ni inghon tu. Nisi amir apu, kelok ni inghon tu. Nephan ne kirim abangphu, nephan ne rim pame tu, ne mir along nangsi bu kachonghong ne do chiklo. Oh, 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 nisi amir apu, kelok ni inghon tu. Labang lo. Wah, ahok lo. Lasi la neli iklo, dak asahap abang nangliphan nangchinghon nangpo. La. Oh, lalo. Man pen nangchipi nangpo, nangchinghonver nangpo. Di, nangli mir bari. La ahok lo, jumepik lo. Kejutsi nangli ilitum jutang jubat nim rokom kachepaduk abangphu abangpi atum di. Penang an ke ilitum along avelo. Sitame non kedobom atum sitame di ilitum ke CS along penang an kachepaduk abangphu abangpi atum do. Alanglitum aphan nangli ahin pen pilo ahirjume piji, lamthe isi nangli ahin pen kepadusi message pilo piji? Mane non puta mane nangribom neliphan. Oh. Lasi ke alanglitum aphan ning plong pen churui. Ahok lo. Tangte ilitum ani Kajek Beypi alangli akai alamo lamthe isi labangso chingki chethan along penang an alam ilitum chingchinidunlo, alangli ketok alun aputhak punon, alangli jutang jubat nim rokom along kachepaduk alamo punon, alanglitum Serjang chor alok alam punon, lapen alanglitum hemtun isi alam, alamo sitame ilitum penang an chingki chethan padolo, lasi apor alam do, lasi alangliphan nelitum labangso Karbi Anglong Live channel aphan lapu-an apor nangchipidun pen lamthe isi ajaimek along nangchetongdun thek apot alanglitum aphan hemtun isi ansose pumen pulo kachethe padinglo nang, ansose inglong arit punon, di hidi asok sang punon, di alanglitum rantik ansose Ansose jo tangka maha midu ansose padolo na. Lasi kejutsi nangliphan kardom pajirsi labangso ajai mek ington pon-ik khobor.